C'est marrant quand même, les petits noms qu'on se donne dans les couples. Les mots doux, les tendres appellations. Quand on s'y penche, on peut même trouver ça étrange, bizarre et ridicule, bien sûr. Les petits noms qu'on se murmure entre nous au creux de l'oreille deviendraient absolument grotesques si d'aucuns les entendaient. Mon roudoudou, mon choupinet, ma nounoune, ma louloute. Ça veut rien dire, c'est juste affectueux en bouche. T'as remarqué, ce sont des mots qui se disent les lèvres tendues. Ronde, en cul de poule, des mots qui appellent le baiser, le poutou, qui prépare le béco. Peut-on en déduire que ceux qui les utilisent ont des idées salaces derrière la tête ? Ça serait un peu rapide. Car les noms sans signification peuvent prendre diverses formes, des plus stupides aux plus absconses. Bouboune, chouchoute, bignoute, toutoune. Ou bien pourquoi pas blibli, gna gna gno, fnu fnu, mimou mimoumou. Non mais franchement, dites ça va pas du tout vos petits noms là, c'est n'importe quoi. Mais quand ils veulent dire quelque chose, les petits noms n'en sont pas moins affligeants. Un des petits noms les plus fréquentés désigne un légume. Mon chou. C'est vraiment con, mon chou. T'as vu un peu à quoi ça ressemble, un chou ? Excuse-moi, mais pourquoi pas mon brocoli, mon navet ? Ou plus direct, mon poireau ? Ça veut dire quoi, cette distinction ? Qui a décidé un jour qu'un chou est plus gracieux qu'une betterave ? Tu dis mon chou en face, ça papillonne. Tu dis ma patate, tu t'en prends une. Je l'affirme tout net, il y a une vraie distinction là. Une vraie injustice. Indiscutablement, ce sont les animaux que l'on retrouve en tête de gondole. Mon chat, mon minou, mon canari, mon poussin, ma belette. Je veux bien, c'est mignon. Mais mon canard. Honnêtement, mon canard. C'est presque une insulte, non ? Et ma poule. T'as vu la gueule que ça trimballe, une poule ? Passons sur les traditionnels. Ma chérie, mon cœur, mon amour, ma douce. C'est propre, c'est conforme, on est dans du classique. On aurait presque envie de se vouvoyer avec ça, de faire l'amour en nuisette dans le noir, de demander pardon après le coït. Ce sont des petits noms à mettre des gants. Rien de vraiment personnel, rien d'engageant non plus. Dans le registre des petits noms pleins de tendresse, on retrouve mon ange ou ma princesse. Là, je veux bien, on est dans du mystique ou de l'antique, c'est du solide. Mon ange, ça vole haut, c'est inattaquable. Tu peux le dire en public, ça passe. Mon ange, c'est l'équilibre parfait. C'est beau et mystérieux, c'est le ciel et l'éternité. Rien à dire. Mais, dans la même catégorie, il y a le pire de tous. Celui qui infantilise de manière dramatique. Celui qui débilise à souhait. Le plus consternant de tous, et pourtant l'un des plus usités. Je veux parler de la star des petits noms doux. Le winner des minauderies. Je veux parler de... bébé. Alors là, excuse-moi, mais bébé, c'est pas possible. Un bébé, c'est pas beau. C'est tout rouge, ça fait d'affreuses grimaces, ça gueule ou ça grince, ça bave, ça chie, ça louche, c'est tout potelé. Quand tu appelles ta compagne ou ton compagnon mon bébé, t'en fais une chose informe et dépendante, un petit monstre, une boule de chair rose égarée. L'autre en ressort amoindri, avili, réduit à l'état de gnome inconscient. C'est pas un petit nom doux, ça. C'est un coup de poignard dans le ventre. Une giclée de Karcher dans la tronche. T'appelles ton partenaire mon bébé devant du monde, ça ricane, ça glousse, ça se mord les joues. Mon bébé. Oh, moi ce que j'en dis, c'est juste histoire de causer. Tu penses bien que je m'en fous complètement du petit nom que t'emploies à la maison. Tu pourrais dire ma pelle à tarte ou mon gros poulpe. Je m'en fiche tout pareil. L'important c'est d'être en accord avec soi-même. Et puis, les petits noms doux, quels qu'ils soient, valent mieux que se faire la gueule, on est bien d'accord. Allez, sans rancune mon petit bouchon. Tu sais bien que tout ça n'était qu'un prétexte pour passer un petit moment ensemble tous les deux, en toute intimité. Grenouille, va.